Ghana pound cake wɔ ge alo woyɔnɛ be Ghana Christmas cake. Pound cake enye cake aɖe zi geɖea míekpɔna le Ghana Christmas time. Simple cake aɖe wònye. Ye ta meɖo míage ɖe míaƒe nuzazã me ne míadze gɔme fast. Meɖo ne míekpɔ fia godze, meɖo nye butter nye me Kerrygold butter zãm. Nye butter magblɔ be is 250 gram. 5 5 50 50 grams. Wo demarcate 50 50 50 grams. Me 250 grams angle which is the whole butter. Meɖo ne míekpɔ fia godze nye cake flour hã le nye nye cake flour le container me afia godzi. Meɖo nye sukli hiã ma la nye me nutmeg hiã ge, me koklozi woame ene hiã ge, me baking powder hiã ge, me vanilla extract hiã ge, me edze hã hiã ge because meɖo butter zã me la unsalted butter gake be quantity gblɔ ge gblɔ ge na mi. Eye me milk 1 cup hã hiã ge. Meɖo flour zã me la menye cake flour wònye o, all purpose flour ita meɖo me 2 tablespoons of potato starch zã ge. Meɖo ne corn starch le asiwò na zĩ gake mele asinye ta me potato starch zãm instead. Meɖo ne mikpɔ fia godzi hã nye loaf pan nye aha me mede nue me mekɔ margarine ede me. Meɖo ne mikpɔe nyuie fine mede margarine me ye me butter kɔ da ɖi hã. Ta meɖo fifia míage ɖe míaƒe cake wɔwɔ me straight up. Míedzidzi go. Ta meɖo ŋgbãtɔ ge ma la nye bena te me me nye butter kple ŋgakɔ da ɖe nye nye pan me, nye cake mixer me. Nye butter me meɖi koe da ɖi be ne nɔ room temperature gake it was more than that. Ita ɖo mi katã da ge ɖe eme. Ta meɖo ya kpɔtɔ le ma mako gatsia ko aɖi tso me. Ŋutɔ menya be naneke meyina ɖe waste le dzodoƒea afia godzi o. Naneke meyina waste o. Ta madze agba maɖi katã me. Madze agba. Meɖo ataze butter ɖe madzi ɖe sia ɖe ke le asiwò hã. Nya me butter zãm. The difference between butter kple margarine nye bena ta ɖe butter etso is from animals, cows, yeah. Gake margarine is plant based, yes, plant based. Ita meɖo yin. Fifia mehe nye butter ɖe me kɔ. That is it. Fifia the next thing nye bena ta ɖe me me sukli 1 cup hiã ge. Me sugar 1 cup aɖe hiã ge. Yes, 1 cup of sugar. Ye hiã ge ma la ita meɖo me gbɔna makui kɔkɔ ɖe me. 1 cup of sugar. Ta meɖo mako nye nye measuring cup a. Nye cup le nye 1 cup of sugar. Ta ye kɔ me le ɖe me. Ita. This is it, 1 cup. Ita me kwe kɔ ɖe me. Ta fifia me kwe kɔ ɖe me kɔ. Me gbɔna cream ge fia ma start creamy na. Oh, broko ma ɖe nye cover tso me kɔ ne miata kpɔ nyuie nyuie fine, miata kpɔ me nyuie fine. Yes. Wòle abe maɖi hafi. Oops, yeah. Míwo katã dzɔna sometimes. Ta fifia madze creamy na gɔme. Ma mate ɖe dzi nye. Aha mege ɖe dzi nye. Okay, good. Yeah. Me start ma the lowest setting. Aha. Ono creamy vivivi. Fefia ma increase vie no cream. Ita me roku me cream ge va se ɖe ke suklia kple butter e mix nyuie fa wo fluffy. Aha. Tɔ me roku míaƒe cake a cream. Ita wo alo cream ma me dzi be ma mix nye flour, nye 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 all purpose flour, nye potato flour kple nye nutmeg a ne ma sieve ya hã ko da ɖi. Yes. Ita fifia me roku nye Flour nye all purpose flour me two cups ku ge. Yes, two cups ye ku ge mala. Two cups. Ita moroku ye. The two cups zanke. Ita moroku ma ku two cups ako kɔrɔ me. Ita. Yeah. Mia measure. That's one cup. Another cup. Tafifia mi wɔ with the flour. Tami dagara asa. Tamroku the next nye bena tari. Roku nye nutmeg. I'm a half a teaspoon of nutmeg zanga. Half a teaspoon. Ita mako nye measuring spoon na namaji half a teaspoon. Yes. Okay, half a teaspoon. Here mako. Okay, mako kɔrɔ mi. Ta ihe ma vɔ. Ta the next thing bena ta de moroku mo 2 tablespoons of potato flour zanga. Moroku flour zamba la all purpose flour menye cake flour zamba la ma tai. Gake moroku nenye cake flour zamba la magaze potato flour or cornstarch. Aha. Ta mo 2 tablespoons aras kuga kokoro mo. Moroku ya mekwe kɔrɔ mo. Moroku fia mo nye baking soda ha kɔrɔ mo. Nye baking soda moroku mo 2 teaspoons zanga nye baking powder aro baking soda. Mo 2 teaspoons ha hyanga. Tafifia makwe nye teaspoon na. Yes, nye teaspoon enye. Ta moroku mo omo voku garo mo. 1, 2. Yes. Ita moroku ye moko ikore mo. Moko ikore mo. Ita moroku ni awo mo gba nyama na tare. Moroku mo gba na blue gana ma sieve. Gba na maize gana ma sieve me fine. Yes. Moroku ita ye. No, get a fish a fish or or get a me fine. Yamoro kuma blue nye fine for kuma gba na sieve gara nyama. Na sieve na na cake ano na light and airy. Moroku me ko ni ele ma fie goje ko bona no chi ma fie goje. Moroku yen, moroku me ko e. Aha. Ita, that is it. Yes. Ita moroku me we for me put that aside. Moroku ni ogo mo gba nya na tade nye butter and salted butter. Ita mo gba na half a teaspoon of salt for that koroma. Yes. Half a teaspoon of salt. Tamaji teaspoon gachie. Yes. Moroku nye teaspoon gachie nye mo gba na for koroma. Moroku yen. That's all I need. Yi ko mehiã. Ta mɔlɔku ye ma. Ya na go ono cream him. Yes. Ita fifia cream ame gbana ha ge side and side are le ma te gege me ta. Ma kpe ɖe nua ŋu na wòge ɖe eme nyuie fine. Ne cream vɔ kɔ ɖe, míegbana dzi yi ge. Tɔ, woku míakpɔ míaƒe nuya ɖa, creama ɖa. Woku ye, woku míkpɔ ale wò light and fluffy. Woku míkpɔe, maku ɖe míakpɔ. Woku míekpɔe. Ewɔ abe ice cream ene. Ahan. Ewɔ abe fun ice ene. Yes. This is the texture you're looking for be margarine or ɔnɔ aleka. I mean butter zãge na alo margarine ɔnɔ aleka. Ke wòle keke nya be nata ɖe. E cream vɔ nyuie fine. Yes. Tamaxe ya le gatsia ŋu kɔkɔ ɖe me. Nye ŋutɔ menya be dodoƒi ye naneke meyina ɖe waste hafi o. Meɖo hafi na wò cake meɖo ku dzagba be nata ɖi. Na na klɔ shi hafi nadze gɔme. Ta meɖo ku fia ɖe next wɔge nye nye be nata ɖi. Míegbɔna míakɔ koklozia kɔ gakɔ ɖe eme vivivi. Meɖo ku nye koklozia megbe kɔkɔ ɖe bowl me afi. Meɖo ku wò koklozia na nɔ careful. Ne enya be wò koklozia mele sure of sauce o, meɖo ku na dzagba na gbẽ ɖeka ɖeka ɖeka. Mía tɔ nya menya afia go dzi me kpɔnɛ le ele fresh ma ta me gbe ɖe me le ka ye mele advice abu be na gbe koklozia direct ɖe butter me o that's in case ne koklozia gblẽ ne kɔkɔ ɖe butter me kɔ ke fia be eglie ma the advisable thing is na kɔkɔ ɖe bowl me gbã hafi na nɔ kɔm ɖe vivivi in case ne gbe ɖeka ye ne kpɔ be gblã ka ŋta kɔe ƒu gbe gake ne kɔkɔ ɖe me straight kɔ ke eglie la be na kɔ ŋshiaŋku ƒu gbe na ka dze gɔme ita me ɖo tape ɖeka le ma. Ita fifia maku made one yolk aɖe ɖe eme one at a time. Yes, mede ɖeka ɖe eme. Ita fifia mana gɔ cream. Ne cream vivivia, hafi manɔ kpɔtɔe kɔm ɖe eme vivivi. Okay. That is it. Me ana gɔ cream. Ye fa hafi makɔ kpɔtɔe kɔ kpui. Efifia cream vie ko magakɔ next one akɔ kpee. Fifia ma increase the speed ani. Fifia ma kuma ga next time akpi. Fifia ma ko last one ha cookie. Fifia ne no cream vivivi. Yes. Fifia cream ale kakɔ. Mɔkɔ nye vanilla extract ale nye yi. Gbɔna kɔ akɔ ɖe nye butter hã me. Hey. Okay, ta me katã kɔm ɖe eme. Yes. Efia mlɔku ma ma pause gbɔ. Makɔe va dzoƒoe. Mlɔku ne mikpɔ bɔ kɔ be nata ɖi. Ewɔ abe me mix ene o. Gake don't worry. We are on track. Ye katã wɔ ɖe xa le kame gbɔna ɖe ge. Ne katã wòge ɖe eme, ne katã wòta mix ɖe eme nyuie fine. Katã le abɔ ge ɖe eme, have opportunity to mix nyuie fine. As usual. Magaɖe eya tso dzi. Yes. Ta fifiɛ, meɖo míaga cream ayi dzi. Tɔ fifia me ɖo me gbɔna nye flour kɔ ga kɔ ɖe me vivivi. Meɖo nye flour kple milk a mekɔ ge ɖe me almost at the same time. Aha. Me kɔ me flour kɔ ge ɖe me in two batches. Ne mekɔ ɖe me in two batches kɔ milk hã mekɔ ge ɖe me in two batches. Ita fifia wònye wo mix kɔ mako flour first half ɖe me. Efia mako nye milk hã half aɖe ɖe eme. Fia menye flour next batch hã kɔ ge ɖe eme. Last one. Fia mako nye milk last one hã ɖe eme. Ame fia makpɔ se vie ne flour le side side ayi katã wòge ɖe eme ne ɔnta mix nyuie fine. Yes. Ameɖewo míayi creamy na dzi. Nye cream ge va se ɖe ke wòle very smooth kɔ mía transfer ɖe míaƒe loaf tin me alo míaƒe baking pan me. Míaƒe nye ecream vɔ hafi ame tsi ge. Okay, ecream vɔ eta fifia ame ɖe megbana kɔ gakɔ ɖe nye cake tin me. Ke maɖe nye mía tso me. Kekri ma katã me mexa ge tso gatsia dzi. Naneke menye ŋtsitsi ge afia godzi o. Ma try as much as possible maɖe ye katã tso eme. Naneke metsitsi ge afia o. Hamia kokori dzi. Okay, fia the next thing nye be Natalie. I'm gonna transfer it into nye loaf pan me. Yes. After I'm going transfer me for loaf pan am. Ooh. Mokulu loaf pan na jagba na na butter. Eh. Ye katã hã ge ɖe eme. Yes. Mɔku míexe ŋutsã kɔ kɔ ɖe míaƒe loaf pan-a me. Mɔku me me preheat nye oven xoxo. Mede nye oven ɖe 150 degrees Celsius. Mɔku me cake mege for one hour at 150 degrees Celsius. Ee, one hour ye me mege for 150 degrees Celsius. Ta mɔku ne cake-a wɔ vɔ kɔ ɖe, ne le ready kɔ ɖe, meva do goe ne míakpɔe le míaƒe Ghana pound cake alo Ghana Christmas cake eyie ɖa. Esi míatɔwo mlɔku míaƒe cake-a bi, mekɔe do goe tso oven-a me, enɔ resting for at least 15 minutes. Fifia efa, ta fifia medzi be maɖi mado goe ne masii ne míakpɔe le míaƒe cake-a wɔ ɖa. Meye o, ne mlɔku ne wòdzo nenema ne kɔe do goe, mlɔku ne nàkɔe da ɖe cooling rack dzi. Ee, yes. Fifia míaɖi ne míakpɔ. Oh. Oh. Kids vi aɖe gale eme. Ta ya ma matrɔe ble o. Ya. Ta míatɔwo, ɖeko míaƒe keke nye yi. Ta ame ɖewo ma si ne miakpɔ. Ɖeko most of the time ne fa vie edge sa nɔna dry vie gake mega worry o. Numa koe. Whoa. Most of the time ne ɖo Christmas aleka ee most of the time ne maybe ne va ƒli alo ne kpɔ be wosẽnɛ katã ko kɔna ɖe plastic bag me. Yes. Kɔ ne woku via ɖe nɔ ko wokɔ chips via ɖe ko kpi. Ko wokɔ nui groundnut hã azi vi aɖe ko kpi. Ehɛ̃ ko woku coke no alo fanta aɖe alo sprite aɖe ehɛ̃ kɔ ne kɔe kpi kɔ ɖi evɔ kekeŋ. Hmm. Amea tɔ mi kpɔ. Mikpɔ míaƒe keka ɖa. Mikpɔ. One thing with pound cake nye bena ta ɖe ne edzi be pound cake a on a very rich a margarine a elabe wònye the correct measurement. Mrokui mikpɔ. Wow. Ame ma taste ne makpɔ be eme pass hã. Mm. Mm. Míatɔ. Hmm. Nu ƒo ge fu. Keke ɖe. Hmm. Mm. Mm, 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 mm. Míatɔ keke ɖo evivi ŋutɔ lo. Mm. Evivi. Elá ɖe hã nyuie fine. Mhm. Mm. Mm. Mm, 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 mm. Egale warm still. Mm. Míatɔ akpɔe be egba míekpɔ nuɖaɖa kple davi. Egba míesrɔ̃ ale wɔna Ghana pound cake alo heyɔna be Ghana Christmas cake. Akpe na mi. Meho be míesrɔ̃ nu yeye hã ɖe egba. Ta akpe na mi loo. Ne Mawu ɖi ŋkeke ale ka míegago do ge míagako recipe bubu aɖe vɛ. Akpe na mi.